Зударийн ламазах лаьцна аьлча, зударша ламаз жамаӀатехь дечу хенахь, зуда имам могӀанна нисса юккъе дӀахӀутту. Царна юккъе дӀахӀутту. Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, хьадисехь ма-аллара, ша царна юккъе хӀоттара аьлла. Аьлча зударша жамаӀат ламаз дечу хенахь, юккъе дӀахӀоттар бохучун маьӀна нисса цхьана могӀара дӀахӀоттар бохург ду. Зуда имам хьалха хӀуттур яц божарех терра. Божарша ламаз дечу хенахь имам хьалха а хӀуттий, нах цунна тӀехьа могӀа бо. Амма зуда имам хилахь, зударийн могӀанна юккъе дӀахӀуттур ю. Ткъа зударша ламаз деш духар муха хила деза аьлча, хӀара масал ду, и духар муха хила деза. Духаро дерриг а дегӀ хьулдеш хила деза, когаш цхьаьна юкъа а лоцуш. Когаш я пасташ йоьхна дӀакъовла беза, хӀокху вай зудабераша ма-йоххара, я тӀедоьгӀна ламазан духар лаьтта а кхеташ, ши ког дӀакъовлуш хила деза. Ган йиш яц юьхь я ши куьг доцург. Зудчунна никъаб йоьхна ламаз дан мегар дац, аьлча ерриг юьхь дӀа а къевлина, бӀаьргаш бен ца гуш. Амма юьхь а, ши куьг ламазехь гучудаккха деза.